Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono dec. الحمد لله. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله، والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا، لهم مغفرة ورزق كريم. الآية. عن أبي قرصافة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس هاجروا وتمسكوا بالإسلام، فإن الهجرة لا تنقطع ما دام الجهاد. رواه الطبراني. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وقال تعالى في آية أخرى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Accá ji na, accá mor na kar nasib. Hok pe sabit rakha hamisha ai Mujib. Accá ji na, accá mor na kar nasib. Hok pe sabit rakha hamisha ai Mujib. Muhtaram Rohingya Scholar Group or muazzaz ulamaye kiram, izzotor kabil murubbi hazrat ol, juwan báiyain ol, ó group or maze asó de somosto báiyain ol ar pordar bútore Kuran edde hadisor piyasa boniyóre asó de pordanocin hótin ol ar maa boinain ol. Beggúnore añár torfóttun assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí ze ziyót asó, ammá hefzo amanor maze asó, sehet afiyot tábolla dua gorír. Añí onorár samne Allah subhanahu wa taalar uggúa kalame pakor ayat ólor bútottú muktasar uggúa ayat córifor telawot goijjí. Ebong Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor becumar hádis ólor bútottún muktasar uggúa hádis córiforé telawot goijjí. Allar toufik loi Kuran edde hádisor mabainor mazé onora dua goródde óile kessú hotábattar hoibálla bóli házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Muhtaram samine keram, añára ekkán hotá yiánoré Allah subhanahu wa taala imandar ókkolor kessú kúchoborire boyan gorér. Ó ze imandar ókkole kalma córiforé fori, kalma córif cíba mutabek amol goijjé dé óile. Allah e ayat córifor mazé iman aní baade ze tará niki mujahidin ókkol boinné híjrot goijjé Allar dinolla, itarar kessú kúcchoborire Allah boyan gorér. E ayat ibár mazé Allah subhanahu wa taala ansar edde muhajirin ólor kessú Allah kúcchoborire boyan gorédde. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله. Allah hoódde, ze manúic ókkole iman ore ainné aiyúdar hoóre, ebong ze manúic ókkole iman ainné, iman aní baade nizor gór barire cúçi diye, nizor górore cúçi diye, cúçi di taiyarire loiye ebong jihád ore goijje fi sabilillah, Allar rastar maze. Allah subhanahu wa taala yala muhajirin ólor hotá yó hoór. والذين آووا ونصروا. Allah subhanahu wa taala hoódde, arek kisim manúic óiye dé, ze manúic ólor hañsé muhajirin ókkol aiccé, ebong ansari ólor hañsé muhajirin ól aiccé. Ansari óle zodi muhajirin híjrot gorí aiccé dé, itarare ki goijjé? Zaga diyé, آووا bibana zaga don. ونصروا, ar muhajirin ókkolore híjrot goijjé dé, itarare modot goijjé. Allah subhanahu wa taala hoódde, أولئك هم المؤمنون حقا. Allah subhanahu wa taala hoódde, e manúic ín, ansar edde muhajirin e manúic ín, imanore ainné dé yiánor maze hók, iman ainné dé yián hók, keén hók dé? Imandar ókkole ki goríbo? Kalma fori baade din Islamolla bóli toiyarire loibo, aiyúdar rastar maze jihádolla gair koum ókkol loiyóre juddó goríbolla. Ar ódiggín, ó muhajirin imandar ókkole, ó ansar imandar ókkole, muhajirin ókkolore aiyúdar rozailla bóli óre razi goríbolla bóli zaga yó dibo ar modot ó goríbo. Héndilla goijjé dé óile ansar edde muhajirin ínor kúcchoborire Allah ki hoór? أولئك هم المؤمنون حقا. Allah hoódde, e manúic ín iman ainné dé yiánor maze hók. Toi iman ainné dé yián hók óile hók imandar ókkololla ki óibo dé, yiánore Allah taala hoór. لهم مغفرة ورزق كريم. Allah subhanahu wa taala hoódde, aññí hítaralla bóli ítarar guná ziín asé iín, ansar edde muhajirin ólor guná ziín asé iínore aññí húdaye maf gorí féliyum, ar oçáttun za izzot wala, cárafot wala rizikore hábaiyum, foçó alhamdulillah. Ei hísafe hás gorí hotá yiánore hoóballa somor, ze añárattun ehón ansar edde muhajirin hás gorí Bangladecót gerami estani asé dé báiyain ól, Arkan decór mozolum Ruáingga zati ól, jihátor toiyari ehón loiyóre Arkan decór maze dhúkon añárar uore hók. Allaré zodi razi goríbar mon táke óile, ó Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallame ki hoiyé? قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس هاجروا وتمسكوا بالإسلام. Hozrote Pegambor Huda sallallahu alaihi wasallame manúic ólore hoódde, Allar rastar mazé híjrotore gorón. Ki hoiyé? Híjrotore gorón. Ar Islamore mozbutir sáñte rakón. Kiyólla? فإن الهجرة لا تنقطع ما دام الجهاد. Allar Pegambor hoódde, hóde zettar mazé zettar mazé jihad tákibo, Allar rastar mazé híjrot hoóde yián honó thaimor mazé ki noóibo? Hótom noóibo. Hotá buzón né ziya? Jihad tákile, jihad táke óile Allar rastar mazé híjrot gorá yiáno ki no táibo? Hótom noóibo. Yáni jihad hoóde yián kiyamot foijjonto baki tákibo, héndilla híjrot ki táibo? Baki tákibo. Hotá yiánore Allar Pegambore hoódde. Zene ki din félaibolla bóli, din elómore cíkibolla bóli, dinore hefazot goríbolla bóli, nizor wotónore cúri de, e manúic ibá, ibáre hoóde híjrot. Hétolla Allar Pegambore yar mazé ziyán niki hoiyé, híjrot goríbolla hoiyé de, híjrot hoóde yián hoó kisímma cizolla bóli híjrot goré. Kessú manúic óle din Islamore cíkibolla, imanore cíkibolla, ar kessú ókkole elmo dinore cíkibolla nizor wotónore híjrot goré. Ar kessúye jihádolla bóliyoré híjrot goré. Jihádolla hoódde, jihád hoóde yián zodi ki táke óile, baki táke óile, híjrot ki táibo? Baki tákibo. Allah mui edde onoráre jihádor azmot, jihádor cók, din Islamor muhábbot, Allar hóciyot, Pegamboror húbbiyot, wotónor muhábbot, aziya zai zulumor cíkar goijjé dé iínoré dilot edde kéyalor mazé rakí, modares, morakeb, mosajid, hána ókkolóre nestanaut goijjé dé, aziya nizor górbarire zalai diyoré, estani wotónoré hári loi, dal bodolor cíkar goijjé dé iínoré zehénot rakí, wafes loibálla fottí ekzonoré Allah subhánahu wa taala dilor bútore húbbiyot edde muhábbotoré dháli di, e híjrotor ajor edde jihádor ajororé hásil gorí duniyat zaibálla Allah subhánahu wa taala toufik nosib gorouk. Amin.